Alhamdulillah, gara-gara yatim bâdâ è compo', embu'eng nolè ka roma èngghi. Dhâddhi, ya ngèrèm ana'a. Wah, sampèyan jâ. Dhâddhi gara-gara ana'na bâdâ è compo', embu'eng pas entar, molodhân ana'na yèn entar èkèrèm. Alhamdulillah. Dhâddhi nèka termasuk cara untuk banyak dirapati janda. Ana'na long-polong, embu'eng entar dhibi' èngghi. Dhâddhi, ya enjâ', jhâ' kobâtèr, tako' sampèyan janda ta' andi' ana' langsung noro' engko', embu'eng lo' apa-apa, mayu, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, secara khusus ajunan Kiai Asnawi selaku pengasuh Pondok Pesantren Babussalam, juga Pendidikan Nurul Jadid 1. Beliau juga merangkap sebagai Kepala Desa Aèng Merah, beserta jajaran majelis keluarga bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Yang mulia Kiai Haji Fauzan Al-Kharir, ajunan Kiai Haji Wardi selaku Ketua Takmir Masjid Ar-Rahman, Yang Mulia Kiai Risno, Sarjana Pendidikan Islam, selaku Kepala MI Nurul Jadid 1, dan juga Kiai Muhammad Zaidi Nur Rahman selaku Ketua Alumni Nurul Jadid 1, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat dan lapisannya di lingkup Desa Dheng-Ghedheng. Secara istimewa pemangku desa Ibu Latifah. Oke. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin, muslimat, dan juga alumnus dari Pondok Pesantren Babussalam, juga alumnus dari Pendidikan Nurul Jadid 1. Ngèrèng sè partama, kaulâ bân ajunan amojhi dâ' Allah, karna Allah ta' pernah ambu aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan, molaè dâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, bahkan tèdungnga kaulâ ajunan merupakan nè'mat paparèngnga Allah. Samoghâ'â kalabân èsokkorin nè'mat ka'dinto ètambâi kalabân nè'mat sè ta' bu-ambu, molaè dâri dhunnya kantos akhèrat, kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng sè salamet tor tekka hajhât. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto arebbhân kaulâ bân ajunan, ketika kaulâ ajunan bâdâ è sèttong alam otabâ bâdâ è tong tempat sè neng bâkto ka'dinto tadâ' orèng bisa nolongè orèng laèn kecuali èparèng idin sareng Allah. Bân sè la jellas èidini untuk aparèng partolongan èngghi ka'dinto ajunan Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir maso'a kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn acara ka'dinto acara three in one, tiga dalam satu atau satu tapi isi tiga. Dhâddhi, termasuk aghundhung tello' mangkèn nèka. Hahaha, sampèyan, Bu. Acarana nèka lho kan aghundhung tello' mangkèn nèka. Sè partama acara dzikra maulid, amolodhân. Sè nomer dua, èngghi ka'dinto haul dhâri ghuru kaulâ ajunan Kiai Haji Muallim. Jhughân Nyai Hajah Syarqiyah. Nèka jhughân ampon wafat èngghi. Sè nomer tello' pertemuan alumni. Dhâddhi tello' mangkèn acara. Lè mandhâr tello' acara nèka barokana aghili dâ' kaulâ ajunan. Mengingat masalah acara haul, hadirin, aslina mon dhâ-padhâ èpabâli dâ' ka hokom asal dân kaulâ ajunan, maka Kiai Haji Muallim ka'dinto orèng sè la jellas bân pastè salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa mè' sanèka? Perhatikan sèttong hadis. Ada satu hadis, sè hadis nèka masyhur, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalats, shadaqatin jariyah, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin shalihin yad'u lahu." Manossa ka'dinto ghânjhârân nèka èkaollè kalabân duwâ' parkara secara global nèka. Sè partama, ketika manossa nèka ghi' odi' ollè ghânjhârân. Mè' ollè ghânjhârân karna orèngnga alako ibâdâ, dhâddhi bi' Allah èberri' ghânjhârân. Sè nomer duwâ', bâdâ manossa nèka ampon sèdhâ, nèka pagghun ollè ghânjhârân, padahal orèngnga la ta' alako ibâdâ, kèng ghânjhârânna pagghun aghili. Ghânjhârân napa sè bisa aghili nèka? Orèng la sèdhâ, alako ta' bisa, tapè pagghun ollè tunjangan. Bân arè bân malem aghili ghânjhârân ta' bu-ambu. Sè bisa aghili nèka napa'an? Nèka bâdâ tello' ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, shadaqatin jariyatin, shadaqah jariyah. Ulama ahli hadis adhâbu, ai al-waqfi. Sè èkoca' shadaqah jariyah ka'dinto wakaf. Napa wakaf nèka? Dhunnya sè èsabâ' ka jhâlânna Allah, sè dhunnya nèka marèna ta' ngaandi' orèngnga nèka. Dhâddhi èpasra'aghi dâ' Ghustè Allah untuk èsabâ' dâ' ka jhâlân bhâghus. Contona, wakaf nèka tana èghâbây masjid. Nèka wakaf. Karna mon masjid nèka mon ta' wakaf lo' bisa, kodhu wakaf mon masjid nèka. Dhâddhi sèra sè andi' tana pas èghâbây masjid nèka, maka amolaè sèdhâ sampè' budiyân tanana masjid nèka ghi' bâdâ ghi' ta' kiyamat, ghânjhârânna nèka aghili ta' bu-ambu, hadirin. Nèka sè èkoca' shadaqatin jariyah, shadaqah sè ghânjhârânna aghili. Bâdâ bânnè wakaf, tapè parkara nèka jihatul am, sesuatu yang bersifat umum fasilitasnya. Contona, madrasah. Mungkin bisa saja nèka bânnè wakaf, tapè nèka jihatul am. Bân madrasah nèka sakalè èghâbây madrasah, hadirin, nèka budiyân ta' kèra èobâ kèya. Ghulâ yakin, ghulâ ghi' ta' mangghi bâdâ madrasah èobâ èghâbây roma. Kèng pan madrasana korang lanjhâng, romana kèyaè èghâbây madrasah kèya. Bâdâ madrasah èobâ èghâbây roma. Kèng mon romana kèyaè pas èghusur èghâbây madrasah ghârâ-ghârâ halamanna korang, bânnya', Ka'. Nèka, dhimèn Kè Mu'allim mungkin sè ngaghungè tana ghi. Pas bi' Kè Mu'allim dimusabbalkan, dipersiapkan untuk pendidikan, èghâbây sakola'an. Na'-kana' maso' ka dhâlem sakola'an ka'dinto, sèyang arè ta' bu-ambu. Salama ka'dinto ghi' pagghun pendidikan èangghuy, ghânjhârânna aghili dâ' kakè mu'allim ta' bu-ambu. Amin, koyu. Apa sè èdhântè'? Cengngeng. Jhâ' dheng-mandheng tako' lebur. Engko' jiyâ binèna ghi' sèttong. Mon pas lebur èkabin bi' ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa polè sè maso' shadaqatin jariyah? Jhâlân. Sampèyan andi' tana, pas èghâbây jhâlân. Otabâ jhâlân la bâdâ, teppa' ka sabâna sampèyan, pas èparajâ'ân bi' sampèyan. Maka salama jhâlân nèka dhâddhi jhâlân èangghuy lèbât bi' orèng, maka sampèyan ka'dinto pagghun ollè ghânjhârân sè ta' bu-ambu. Kèng mon ta' enga' ghânèka, èman, Ka', sabâ sè èparajâ'âna untuk jhâlân nèka. Tapè nèka è Bhângkalan. Mon è kanto kan la biyasa, jhung sara'an nèka. Padahal jhâlân nèka kapan èparajâ'ân, dâ'-adâ'ân jhâlân sapèda, panabit pas mabisa'a maso' mobil èparajâ'ân. Nèka terro kadhâng tana sè è lowangnga satengnga mèter nèka èman. Padahal kapan bi' sampèyan tana èsombhângaghi satengnga mèter otabâ samèter ka jhâlân, sè partama, sampèyan andi' sodako jariyah sè ta' ghâ'-pegghâ' sampè' arè kèyamat. Mertung nèka. Sè nomer duwâ', tanana sampèyan pas larang. Anapa? Ri'-bâri' coma jhâlân kènè' osong sapèda, nèka palèng paju nèng 70. Kèng mon la maso' mobil lebbi pas èaspal, 200. Èngghi, kan? Abâjâ ghi-èngghi, dhâggi' mènta tanana èbâghi sampèyan. Èngghi-èngghi, mandi bâghi. Dinala engko' ghânjhârân laèn, pokok tang tana èman polana la nè'-kènè' ko'. Dhâddhi nambâi jhâlân èparajâ'ân, sè bâdâ tor kadhâng bânnè tana èparajâ'ân, èpakènè'an. Ada itu kalau di Bangkalan, dipalpal. Ngartè dipalpal sampèyan? Èlandhu' di bâbâ. Tapè nèka è Bhângkalan, mon è ka'dinto ya adâ' bhidhâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, pon, andi' tana ghâbây masjid, nèka maso' ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ'. Andi' tana ghâbây madrasah, nèka tamaso' ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ'. Andi' tana èsombhângaghi ka pondhuk, lo' ghâ'-pegghâ'. Andi' tana èghâbây jhâlân, ta' ghâ'-pegghâ', hadirin. Otabâ andi' tana èwakopaghi, otabâ mosabbâl èghâbây parsadhiyâ'ân untuk kobhurân. Maka ghânjhârânna aghili dâ' ka kaulâ bân ajunan. Partanya'anna, kaulâ bân ajunan sè ka'emma sè andi' sala sèttong dâri sè tello' nèka? Bâ' andi'â kaulâ bân sampèyan tana sè èbâghi dâ' ka masjid? Ta' andi', kaulâ tana lakar lo' patè bânnya', Ustad. Mè' pola sampèyan andi' tana èbâghi ka madrasah? Bhunten, kaulâ ta' patè bânnya' jhughân tana. Èghâbây jhâlân? Bhunten, tana kaulâ ngadâlem lakar ta' èlèbâti lan-jhâlân. Hadirin, mon sampèyan tadâ' sakalè dâri sanèka, dâ' remma carana ma' lè andi' ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ'? Mon bâdâ orèng ngobângè tana untuk pembangunan masjid, mon bâdâ kèyaè ngobângè tana untuk pembangunan madrasah, sampèyan mon bisa nyombhâng, dinah makè ta' bânnya', Bu', 50.000 lo' ponapa. Ngobângana tana sampèyan, Kèyaè? Èngghi. Untuk napa, Kèyaè? Untuk madrasah. Kaulâ nyombhânga 50.000, Kèyaè. Kèng ma' lè kaulâ andi' ghânjhârân ta' ghâ'-pegghâ' aghili dâri tanana sampèyan nèka budiyân. Mon bisa 100, ya 100. Mon bisa bânnya', bânnya'. Pala ta' bisa bânnya', makè 50.000 ta' ponapa, ma' lè sampèyan andi' tana è tana sè èghâbây wakop, sehingga ketika kaulâ bân ajunan sèdhâ aghili ghânjhârân dâri tana sè èangghuy masjid, èghâbây madrasah, otabâ èghâbây jhâlân nèka. Jelas? Jelas? Karena mon sè laèn, Ka', nèka ta' jariyah. Dhâddhi sodako nèka bâdâ sè jariyah, bâdâ sè ta' jariyah. Makanya dalam permasalahan wakaf nèka syaratnya kodhu ta' mong kote awal, kodhu ta' mong kote ausat, kodhu ta' mong kote akhir dalam bab wakaf. Artèna kodhu sampè' budiyân kodhu ta' ghâ'-pegghâ' wakaf nèka. Anapa? Kalau sudah wakaf, hilang kepemilikan, ngallè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai mangkèn sampè' budiyân, aghili ghânjhârânna ta' ghâ'-pegghâ'. Mangkèn kaulâ atanya'a, Kèyaè Mu'allim, andi' napa ta' andi' ghânjhârân nèka? Andi' napa ta' andi'? Anèka madrasana nèka. Tanana, hadirin, èghâbây madrasah. Tanana èghâbây sakola'an. Sampèyan andi' tana, lèbârrâ padâ bânnè ka pas èpènta bi' kèyaè, èghâbây madrasah. Èman napa ta' èman? Sapa sè ngoca' ta' èman ghi' bhuru? Andi' tana sampèyan? Iyâ, mon ta' andi', makè engko' ta' èman. Arè bahaya, arè, Ka', arè. Sampèyan mon andi' tana pènta madrasah, èman ta' èman? Ta' èman, nèko. Andi' tana? Enjâ', ta' andi'. Lha, sè èkaèmanè apana, Dul? Soro molè kadâ' bhâi, Ka', arè, Ka', arè. Oke, emosi, ya. Kalau sampèyan sumbangannya berupa bangunan, hadirin, sampèyan nyombhâng keramik, sampèyan nyombhâng tembok, sampèyan nyombhâng semen, nyombhâng pasir, nyombhâng kabâ', nèka enten ta' mu'abbad, lo' selamanya. Ghu-lagghu kapan bangunan masjid èrenovasi, pas èbungkar polè. Maka ghâjâna sampèyan ambu ta' aghili. Kèng mon nyombhâng ka tanana sampèyan, ya coman, polana sanèka sampèyan nèka pas adâ' nyombhâng semen, adâ' nyombhâng kabâ', pas karo tana tok, ya lo' dhâddhi pa-apa masjiddhâ. Maksoddhâ ghulâ bân sampèyan mon bâdâ pembelian untuk masjid, torè nyombhâng dhiddhi lo' napa, Ka'? Kan bâdâ biyasana pondhuk pesantren mohon sumbangan untuk pembelian tanah wakaf pesantren. Kan bâdâ biyasana, pas mènta sombhângan ghân 100 èbuwân. Sanèka lho. Tanah 1000 meter. Per meter 100.000. Bagi Anda yang mau berwakaf, silahkan nyumbang 100.000. Nèka mon bisa jâ-ngajâ, Bu. Ma'lè sampèyan andi' wakaf, dina makè nèng 100.000. Jhâ' dhunnyana ghulâ bân sampèyan ta' èghibâ matè. Manossa nèka, Ka', mon ghi' odi' ka pèssè nèka èman. Padahal èsabâ', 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 kapan matè ghulâ bân sampèyan ta' torassa ka pèssè nèka. Bhender? Tabi'atta manossa nèka bi' sètan, nèka ghulâ bân sampèyan sajân soghi, sajân cerrè', ghulâ serrèng ngabâlâ nèka. Manossa nèka tabi'atta sajân andi', sajân èman. Bhender? Lambâ' ghi' laèp, lambâ' ghi' malarat, mon andi' nasè' ta' èabi' èbâghi orèng, andi' pellotan ta' èabi' ghi' matèmor, mangkèn èpasoghi pas kellar mellè kulkas. Maghellâ' nyè kulkas rèya. Lambâ' kan malarat ta' andi' pa-apa, mon bâdâ nasè' ta' èabi' ya èman, Lè', bâdâ tèttèl ta' èabi' dhâ'ârraghi tako' rosak, èpasoghi mellè kulkas. Kèjhâ' soghi jhâ' la mellè kulkas, jhâ' lambâ' nèka ta' andi' pa-apa ghi' malarat asadhâka. Andi' kulkas, alhamdulillah, napa-napa polè tèttèl makè nasè' sè malemma è kulkas, Ka'. Bhender, Bu? Boh, mangghi kabbhi, Bu. Allah, ya jhâ' bherrâs larang tadhâ' ko'. Jhâ' tello' sèket ko'. Kodhuna mon lambâ' ghi' malarat asodâko, kodhuna jân soghi sajân asodâko. Tapè tabi'atta manossa nè jân soghi sajân èman. Sè neggu' mik, sara'an. Sampèyan, Bu, mon andi' obâng, lo polowan, 5 èbuwân, kan malarat jhâ' polowan 5 èbuwân, ta' ènggi? Pas bâdâ kardus ajhâlân, mal-amal. Masang napa ta' masang? Masang. Èpasoghi bi' Allah. Pas atosan mèra, ro. La aghellâ' deh. Mènta soso' èko, Ka'. Kaulâ toman sakalèyan entar ka pangajiân, hadirin. Kaulâ èpakon maca sholawat, majhâlâna kardus, majhâlân kardus. Terros kaulâ maca sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Dâpa' ghun bhuntengnga kardus pas ambu. Abit. Pas bâdâ rèng jhung-manjhung, dâi. Bi' kaulâ, apa ca'na kaulâ? Ternyata masang satosan nyarè soso', ong èkettane kala, ngala' 20-an, ngala' 30-an, dâ' iyâ. Ya Allah, èkèr-pèkèr. Ma' cekka' kardus ca'na kaulâ, apa, mè' bâdâ orèng jhung-manjhung, dâ' iyâ ca'na kaulâ. Napa ternyata sè nyarè soso', ong iyâ. Ta' lem cokop. Ngara masanga nèng 1000 ngara. Dhâddhi nyarè saèbuwân polè ta' nemmo, yâ mon ta' nemmo naghi masang 2000, pèssèna atosân. Dhâddhi naghi nyarè soso' 99.000. Abit bisa nyarè soso', bisa nyarè soso'. Ya Allah, sanèka manossa nèka. Ta' è bârâ', ta' è tèmor, lakar manossa nèka mon urusan dhunnya, hadirin. Kaulâ bân ajunan amolaè ghi' lahèr saos ampon merghem tanang nèka. Nonjhu'aghi manossa nèka andi' tabi'at terro ngadhibi'ânna. Sabâ sèttong terro duwâ', sabâ duwâ' terro tello'. Padahal, kaulâ bân ajunan nèka sabâ andi'â 10, ngakan pagghun sapèrèng, Ka'. Oke, pagghun sapèrèng. Kan heran aslina kaulâ bân sampèyan nèka. Kalambhi makè la andi' 80, sè èangghuy pagghun sèttong. Bâdâ sampèyan polana kalambhi andi' tello lomari, pas èrampè ghân 10, Bu. Mon ta' kèng para' dhâddhi, yâ, pola. Tapè kan manossa sanèka, hadirin, terro ngadhibi'ânna, dhing dhibi' kabbhi, jhung nya'-bânnya'an. Bagaimana kalau kita sekarang yang masih hidup? Torè pon ghi' bâdâ kasempadhân. Dhunnya sè bâdâ ma' lè ghibâ matè, hadirin. Carana, torè sombhângaghi ka pendidikan. Mon andi' tana lèbâr sampèyan, bâh bâdâ kèyaè majâgâ madrasah, Ka'. Pas teppa' ka tanana sampèyan, sombhângaghi makè nèng samèter, 2 mèter, Ka'. Sombhângaghi. Otabâ ngèmèreng kabhâr bâdâ kèyaè ngobângna tana. Makè 50.000 jhâ' kapalangaghi, nèka kèyaè kèng lè bâdâ tanoro'ong, kèyaè. Kèng lè bâdâ tanoro'ong, kèyaè. 50.000, kèyaè. Kèng lè bâdâ tanoro'ong ka tanana ghu-lagghu. Ta' napa jhâ' kapalang, hadirin. Apa-napa? Nèka sè bâgi'na ghulâ bân sampèyan. Tana sè bâdâ è compo' kassa, sabâ, talon, tegghâl. Ghu-lagghu èrebbhu bi' na' poto. Mon parlo bi' na'-ana' ghulâ bân sampèyan èkatokar sè arebbhu, atokar satarètanan ghârâ-ghârâ arebbhu bângkèt tana sè ta' iyâ bi' rèng towana, ghi' ta' èbâtes amolè ghi' odi'in. Bâdâ napa tadâ'? Mangkana, ta' langkong, ta' langkong bângaseppo. Sampèyan mon andi' pottra, andi' pottra tello', andi' pottra empa', pas sampèyan andi' tana, maka molaè ghi' odi' tana nèka ampon bâgi palastarè. Sè bânnya' kasala'an, Ka', sanèka. Andi' pottra katello, tana andi' empa' kothak. Sè tello' nèka bi' rèng towa bâgi, sèttong, duwâ', tello'. Arèya tong ngèdhâng, Cong. Sè sèttong rèya persiapan tako' engko' budiyân matè. Sapa'a bâ sè arebbhât engko', kala' tana. Sè bânnya' ampo sanèka. Sè dhâddhi tokar nèka. Mon sèttong, duwâ', tello' sè èbâgi ta' kèra èkatokar, jhâ' la èkaandi'. Anèka nè sarebbhu budiyân. Cang sèttongnga, abâ, jhâ' engko' sè wa'-towa'an. Mè' pas wa-matowa mon karo kèng tang rè-kèrè, mon è tang bâbâ, jhâ' wa-matowa, jhâ' sèttongnga. Yâ makè towa'an mon ta' arabbhât, jhâ' engko' makè ngodâ engko' sabiayaè rèng towa sè matè. Sè jhâ' ngodâ'ân pas ngoca', "Enjâ', la ongghu, papa' jhâ' lambâ' pa ta' èbâgi." Jhâ' èbâgi lambâ' arapa sè kowa, ma' lè ta' atokaran. Sala rèng towa ta' èkhosos, pas èla'-sala'aghi molaè bi' sè odi' è dhunnya nèka. Mangkana ta' langkong, hadirin, ta' langkong nèka sè bânnya' terjadi è Bhângkalan. Dhân ghulâ mon è kanto ta' onèng. Mon sampèyan andi' ana' lèma', tanana sampèyan paghemmet, patotop ana' lèma' nèka lho. Karna mon sampèyan sè abâgi, makè ta' padâ, ana' nèka pagghun narèma. Kèng mon bâdâ tana sè ta' èbâgi, cang sampèyan, ghu-lagghu pan matè lè ta' ngempong ka na' poto. Èngghi ta' ngempong, jhâ' na' potona atokar, mastè nyampongnga. Palastarè, palastarè. Ta' kèra pas ta' èrabâdhi sampèyan kapan sèdhâ. Jhâ' ko'-tako' dhigghâl. Jhâ' ter-kobâtèr. Bânnya' terjadi è Bhângkalan nèka. Dhâddhi andi' tana sampèyan, pokok sampèyan mon ghi' bâdâ tana, Bu, pas ghi' bâdâ karèn tana sè ghi' ta' èakowaghi ka ana'na. Bâgi pon ghi' odi' mangkèn, bâgi, karembhuk ka lakèna, bâgi. Ka arè mon ta' èbâgi ghu-lagghu dhâddhi tokar, yâ. Dhâddhi tokar, sè bânnya' dhâddhi tokar sanèka, hadirin. Ana' tello', tana la mèlo tong-ngèdhâng, bâdâ sèttong tana ghi' ta' èbâgi. Mè' ta' èbâgi. Anapa? Yâ, ma'lè engko' ghu-lagghu mon matè ma'lè biaya ngala' dhi tana rèya. Nèka sè èkatokar panabit, hadirin. Bânnya' napa ta' bânnya' nganèka kanto? Pon ghi' bâdâ kasempadhân. Otabâ, tor kadhâng tana lèbâr ana'na katello. Tana rè katello, yâ. Kèng ta' èkabâlâ sè kamma sè bârâ'ân, sè kamma sè tengnga, sè kamma sè tèmor. Nèka padâ dhâddhi tokar. Karna sè èbun bârâ' semma' bân jhâlân. Sè èbun tèmor jhâu dhi jhâlân. Arebbhu ngala' bun bârâ' kabbhi. Atokar polè nèka. Mangkana mon ghi' bi' odi' bi' sampèyan ta' èbâgi, arè, èpapadâ'â bi' engko' rèya. Otabâ jhâ' papadâ, èbun bârâ' palèng kènè', è tengnga, Somoraja, mor tèmor jhâ' rajâ'ân kadhibi'. Ma' ta' padâ, Pa'? Iyâ, Cong, arghâna, Cong, karna arè semma' bân embong, arè kan jhâuwân kala èpabânnya'an, mor tèmor palèng jhâu kadhibi' èparajâ'ân, sanèka. Dhâddhi, mon ghi' odi' tana nèka jhâ' sampè' bâdâ karèna, hadirin. Jhâ' sampè' bâdâ karèna. Apa-napa sabâb? Mon bâdâ karèna ghi' ta' èbâgi, secara hukum Islam sè partama, nèka dhâggi' ngangghuy èlmo waris. Nèka faraid nèka. Dhâddhi tirka nèka, kodhuna. Bân polè, ompama lebbi ana' nèka la èkatelloèn, dhunnya nèka dhâggi' biyasana dhâddhi tokar. Dhâddhi sampèyan jhâ' sampè' andi' dhunnya, sè dhunnya ka'dinto ta' èpangghi dhing sè tong-sèttongnga. Ma'lè na' poto ka'dinto, hadirin, ta' atokaran budiyân. Dhâddhi kabâlâ, pala tana nèka, romana èkennengngè sampèyan kabâlâ, tang roma rè ghu-lagghu engko' mon matè bi' engko' èbâghiyâ ka sè dâ'-ngodâ'ân. Sanèka. Dhâddhi kan bi' dâ'-ngodâ'ân dhuli èdu'aaghi. Ya Allah, mandhâr lanjhângnga omor, mandhâr lanjhângnga omor. Lha ma' ghellâ' sampèyan, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Lè sasèbâ' la. Hah? Isa, sapa sè toron, Bu? Cè' kènè ngabâlâ ollè sasèbâ'. Enjâ' sasèbâ' èngghi èbahas kèya. Pon, dhâddhi sè partama, shadaqatin jariyah, ka'dinto, hadirin, ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ'. Kaulâ atanya'a Kè Muallim, ollè napa ta' ollè ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ'? Ollè napa ta' ollè? Nèka madrasah nè, nè. Molaè dâri kanto sampè' kanto. Bân madrasah, Bâdâ dhuhur, maso' na'-kana'. Kellas tung, nadoman. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Ghilâ ghâjârân è kellas tung. Kellas duwâ', anadoman kèya. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ghilâ ghâjârân è kellas duwâ'. Kellas tello', nadoman sakalè. Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudhamma fatmu man ha fihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi. Aghili ghânjhârân è kellas tello'. Kellas empa'. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' ilmuna, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Kellas lèma'. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu Rabbillaha khaira maliki. Aghili ghânjhârân è kellas lèma'. Kèng nèka lambâ'. Mon mangkèn na'-kana', mon ghuruna ta' lem dâteng, abuh, èbhu rèng-arèng ademo rowa. Ongghâ ka attas bangku, tokang neggu' cantèng, tokang neggu' bak, èdhâr-jhedhâr. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu Rabbillaha khaira maliki, musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Kèyaè ta' bettah nyabbhit dâri dâlem. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte'. Mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Kasabâ. Salama èangghuy pendidikan, salama èghuna'aghi ngajhi bân ajhâr, maka ghânjhârânna aghili dâ' ka kèyaè mu'allim. Tarè, ghulâ bâca. Sè partama, ghânèka bhâi, ghulâ atanya, kèyaè mu'allim nèka salamet napa ta' salamet? Pon, tung nèka. Sè nomer duwâ', ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Au ilmin yuntafa'u bihi." Èlmo, sè èlmo nèka amanfaat, hadirin. Ajunan sè lambâ' toman ngajhi dâ' ka kèyaè mu'allim. Yang tadi, kata ketua alumni yang dinyatakan, "Dhân ghulâ sampè' mangkèn dhâddhi nga' nèka, kèng lambâ' gara-gara ngajhi ka kèyaè. Onèng abhâjâng, onèng ngajhi Al-Qur'an, onèng tatakrama, onèng jhubâ' beccè', onèng parkara sè hak bân sè batil, gara-gara dhimèn èmolang sareng kèyaè mu'allim." Sampèyan sè toman ngajhi ka kèyaè mu'allim, toman èajhâri asolat lambâ', "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Kan sanèka lambâ' ta' ghi' kènè'? Amolaè TK, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala." Niyat kaulâ abhâjâng fardhu dhuhur empa' raka'at. Yâ, kana'-kana' kènè', Bu. Nyabâna kita. Polana usolli fardhadh dhuhri. Iyâ, entar dina' kana' ko'. Allah, nyangghu kanca anyar ngara ko' dina. Cè' cengngeng ngara, dhu arè kanca anyar acara bhâjâng ko' ngara. Iyâ, nyangghu. Nyangghu siswa anyar, ngara plan padâ kènè', kakè entok-tok bi' ko' marèn kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajunan sè onèng abhâjâng, kè mu'allim lambâ' sè molang. Ajunan abhâjâng saarè lèma kalè. Lèma kalè nèka ghânjhârânna aghili dâ' ka kè mu'allim, hadirin. Bi ghairi an yanqusa ajru fa'ili, tanpa ngorangè ghânjhârânna sampèyan. Sampèyan sè abhâjâng ollè ghânjhârân 10, 10 aghili ka kè mu'allim. Nèka bhâjâng dhuhur tok. Asarra, maghribbhâ, isa'an, sobbhuna. Setiap abhâjâng sampèyan, ghânjhârânna aghili ka Kè Mu'allim ta' ghâ'-pegghâ'. Nèka sèttong orèng. Mon pas santrèna 1000 sè toman èmolang Kè Mu'allim. Coba, 10 kalè 1000, hadirin. È dâlem sèttong bâkto. Pas saarè samalem ta' bu-ambu tiap bhâjâng ajunan aghili ka Kè Mu'allim. Kaulâ atanya'a, kèra-kèra Kè Mu'allim salamet napa ta' salamet? Pon. Jelas, ghi? Sè nomer tello'. Aw waladin sholihin yad'u lahu. Aw waladin sholih, otabâ na' poto sè soleh. Na' poto-na' poto sè bhâghus, na' poto-na' poto sè andi' èlmo. Yad'u lahu, sè adu'aaghi dâ' ka orèng seppona. Kè Mu'allim nèka bârâmpa pottrana? Duwâ'. Nèka sè nerrossaghi pendidikanna mangkèn. Kè Mu'allim ngaghungè pottra, hadirin. Pottrana ka'dinto mangkèn nerrossaghi parjuwanganna Kè Mu'allim. Bân pottrana ka'dinto ta' kèra burung pastè adu'aaghi Kè Mu'allim, hadirin. Maka Kè Mu'allim ka'dinto ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ' sè aghili tello' nèka andi' kabbhi. Dâri sodako Kè Mu'allim nèka andi', dâri èlmo manfaat Kè Mu'allim nèka andi', dâri pottra sè bhâghus Kè Mu'allim nèka ngaghungè. Mangkana mon dâ-bâdâ abahas salamet mangkèn nèka, dân kaulâ bângal nyaksè'è Kè Mu'allim ka'dinto cè' salameddhâ, bânnè coma salamet, cè' salameddhâ. Partanya'anna, dâ' remma kaulâ bân sampèyan mangkèn? Kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' sè èandâllaghinâ kapan sèdhâ napa kèra-kèra? Andi' sedekah wakaf? Ta' andi'. Èlmo sè manfaat sampèyan toman ngajhâri? Bhunten. Aw waladin sholihin, ana'na sampèyan bâ' solèya? Tao, macem lèt èlmo bârâ' tèmorra tang ana'. Enjâ' na'-kana' la-la ongghu. Allah, bâdâ ka pidato, èngèbâghi pentol, lu aghâr sodina. Coba sè acaramah kèyaè pahaban surban, kan tako' na'-kana' rè temmo jâ' kèyaè. Pak kangko' sè acaramah, èngèbâghi pentol. Maghi dhâddhi penceramah mon nè' kènè' adâ' dârâjhâddhâ sakalè. Dengan ghulâ toman sakalèyan ceramah sebelum dhuhur, ba'da dhuhur bâdâ pangajiân. Polana ma'-semma' istirahat è masjid ghulâ dung-tèdungan. Dung-tèdungan pas dâteng orèng ngara pengurus masjid dhika ngara. Entar ghulâ pas ro-moro soko ghulâ pas ya èkodhèk bân sokona. "Cong, cong, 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 jâgâ sabâjângnga, cong." Sèttong apa nyambit? Enjâ' na'-kana' entar dâ' enna', entar abhâjâng, paghi entar tèdung, èko. Ghulâ neng-enneng ta' ghulâ. Sèttongnga nyambit polè. Tao dhika paghi kotak amal masjid sè èkèco', èko. Ya Allah, mè' cè' sarana ghâllu, cang ghulâ. Jhelling rapa masa' malèng potonganna ghântheng engko', ya kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau membahas masalah salamet, tello' Kè Mu'allim nèka andi' kabbhi, hadirin. Tello' Kè Mu'allim nèka andi' kabbhi. Sodako jariyah, èka' tanana madrasah sampè' mangkèn pagghun. Aw ilmin yuntafa'u bihi. Ajunan santrèna mangkèn abhâjâng, ajunan mangkèn ngajhi Al-Qur'an, ajunan sampè' mangkèn alako kalakowan bhâghus. Sè nomer tello', aw waladin sholihin yad'u lahu. Na' poto-na' potona adu'aaghi ta' kèra burung. Karna na' potona ka'dinto nerrossaghi parjuwanganna mangkèn. Maka Kè Mu'allim ka'dinto mangkèn andi' tello' ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ' aghili dâ' ka alam barzakh, aghili dâ' ka beliau. Terros, kaulâ bân ajunan mangkèn adu'aaghi nèka napa fungsina? Lah nèka ghulâ sè serrèng madâpa', mendoakan orang mati itu ada tiga tujuannya. Satu, ala annallaha ayyaghfira lahum. Sè matè ma'lè èsapora dhusana, polana sè matè andi' dhusa. Sè nomer duwâ', wa yu'li darajatihim. Sè nomer duwâ', kèng ma'lè sè matè dârâjhâddhâ sajân tèngghi, polana sè matè nèka la salamet. Sè nomer tello', wa yu'idu alaina min barakatihim. Kèng parlo ghilina barokana dâri orèng sè matè. Dhâddhi, ngaholèn otabâ atahlilin, otabâ adu'aaghi orèng sè sèdhâ, nèka tidak semua tujuannya sè matè ma'lè salamet. Karna orèng matè nèka bâdâ sè lakar salamet makè ta' èdu'aaghi. Jelas? Jadi, haul itu tujuannya bukan cuma untuk membuat orang yang mati selamat. Karena banyak orèng matè nèka la salamet meskipun ghi' ta' èdu'aaghi. Contona, Kèyaè Mu'allim. Terros, mon la salamet mè' èdu'aaghi mangkèn. Sè partama, wa yu'li darajatihim. Sowarghâna Kè Mu'allim ma'lè sajân tèngghi è ajunanna Allah. Amin. Sowarghâ nèka bâdâ pètto'. Kèng tingkatan pètto' sowarghâ nèka bâdâ 6666, hadirin. Sajân èdu'aaghi, sajân ongghâ, sajân èdu'aaghi, sajân ongghâ. Sè partama, Kè Muallim, kalabân èholèn, ma'lè dârâjhâddhâ sajân tèngghi è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Abâli barokana dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan pas ollè barokana ghuru. Amin. Napa barokah nèka? Sampèyan mangkèn sè èsaè nèka ta' kèng marghâna ollè barokah. Sampèyan rèng Madhurâ sè ghus-bhâghus nèka, lho, mon bânnè kèng marghâ barokah, abu, ta' kèra bhâghus nga' sampèyan nèka, kan? Orèng Madhurâ mè' èsaè, bu-kembuk rè. Torè, mon bâdâ pangajiân entar malolo. Padahal sampèyan cè' sibuk, Bu. Bhender? Mon akandhâ lako, jhâ' tanya'aghi lako mon rèng binè'. Rèng binè' nèka lako, palèng ta' ambu sakalè orèng binè'. Bhender? Adâ' kalakowan sè lebbi nyèksa tèmbhâng lakona rèng binè' nèka, hadirin. Enga' sèng ta' andi' lako mon nyaghi. Binèna kakè lako apa? Enjâ' tang binè ta' alako bâdâ è roma. Apa è romana sè èkalako? Tèngghu rèng binè'. Ghi' lagghu jâgâ dâ'-adâ'. Bhender, Bu? Sè lakè' ghi' tèdung, jâgâ. Apana polè pas sè lakè' jâgâ? Ya abhâjâng. Wah, sampèyan. Sentimen. Bâh. Sè jâgâ kaadâ' lakè' apa binè'? Binè'. Mon rèng lakè' jâgâ kaadâ', ajuwâ. Apa? Oh iyâ, abhâjâng. Rèng binè' jâgâ kaadâ', molaè jâgâ ghi' lagghu sampèyan langsung alako. Langsung ka kamma? Ka dâpor. Bhender, Bu? Marè ka dâpor, bâ-kombâ. Abhâjâng kita. Bâdâ sè dâ' iyâ, Bu? Adâ'. Co' sa'-kassa' todus. Kèng ghân lagghu obâ, mon jâgâ dâ'-adâ' sampèyan, sampèyan abhâjâng ghâllu, Bu. Mon sampèyan jâgâ sabellum sobbhu, mè' pola bisa abhâjâng sonnat kaadâ'. Anapa? Karna du'ana rèng binè' nèka mon sampè' adu'a sabellum sobbhu ka ana', du'ana sampèyan ka'dinto mandhi, karna tadâ' dhâng-ngaddhâng antarana sampèyan bân Allah, bân tadâ' du'a sè palèng mandhi dâ' ka ana' poto ètèmbhâng du'ana rèng towa binè' dâ' ka ana'. Mon pas adu'a sampèyan sabellum sobbhu, maka du'ana sampèyan nèka bi' Allah bhâkal ètekkanè hajhât. Jhâ' karo amin, jâgâ lagghu. Mon karo ngala' aminan, sapa sè lo' tao? Rèng lakè' nèka adu'a nangghing tello kalè, sampèyan sakalèyan nèka langsung dâpa' ka ana' poto. Dan kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, lebbi du'a jhubâ', sènga' tè-ngatè sampèyan. Mon sampè' jhubâ' sè kalowar dâri lèsanna sampèyan, ta' osa ngangka' tanang, Bu. Kèng ghighir, kèng pas jhubâ' sè kalowar, ana'na sampèyan èpajhubâ' bi' Allah. Mangkana sènga' tè-ngatè tao, "Huh, nga' rèng-ghârângan, adâ' karèng sanyohu lagghu rè, Bu." Mandhi ca'na pola. Karna bâdâ hadis nèka. Da'watul walidi ala waladihi. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Da'watul walid, du'ana rèng towa duwâ', ala waladihi. Ala nèka malarat, Ka'. Du'a malarat. Adu'a jhubâ'. Dhâddhi sampèyan mon sampè' adu'a jhubâ' ka ana' nèka tekka hajhât mandhi, Bu. Kèng mon dhi' ana' ka rèng towa sè mandhi nèka mon adu'a bhâghus. Mangkana, "Aw waladin sholihin yad'u lahu," bânnè alaihi. Mon dhi' rèng towa ka ana' ngangghuy ala, kèng mon dâri ana' ka rèng towa ngangghuy lahu. Ma' ta' padâ huruf marè tangejjhârâ. Ta' padâ, faidana laèn. Mon ala nèka malarat, mon lahu nèka manfaat. Sè mandhi dhi' rèng towa ka ana' nèka mon adu'a jhubâ', kèng mon ana' ka rèng towa sè mandhi mon adu'a bhâghus. Mon ana' adu'a jhubâ' ka rèng towa, ta' dâpa'. Iyâ, ta' dâpa'. Ana' nèka papèlakè, hadirin, kèng mon jhubâ' ka rèng towa ta' bisa, Ka', ta' kèra mandhi. Ta' kèra mandhi. Kaulâ serrèng bâri'-bâri' acarèta. È Bhângkalan nèka bâdâ sèttong rajâ, nyamana Sosrodiningrat. Sosrodiningrat ka'dinto andi' binè sè nomer duwâ', nyamana Nyai Pocong. Maghellâ' ka kiyu. Lah, è Bhângkalan nèka bâdâ sèttong dhisa nyamana Dhisa Pocong. Kecamatan Traga. Dhâddhi, Sosrodiningrat nèka andi' binè sè nomer duwâ' è Dhisa Pocong nèka. Polana dâri Dhisa Pocong, binèna pas ènyamaè Nyai Pocong. Pas andi' ana' lakè', ana' lakè' nèka nyamana Kè Lèsap. Onèng Kè Lèsap? Bilâ temmo? Kè Lèsap nèka molaè ghi' kènè' lebur atapa. È kamma? Ghunong Ghegger. Ghunong Ghegger nèka dâjâna mèra Bhângkalan, Tanah Merah, ka dâjâ Gunung Geger. Mon è tèmorra Amèra kassa', Gunung Gigir. Dhâddhi Bangkalan nèka bâdâ Gunung Geger, Gunung Geger sè è dâjâna Amèra, sè è tèmorra Amèra, Gunung Gigir. Mon sè gigir malolo, yâ rèya. Dhâddhi Kè Lessap nèka lebur atapa, pas atapa è Gunung Geger nèka akhèrra pas bisa rat-nyarati. Akhèrra pas nyarè bapa', jhâ' embu' bân bapa' nèka apèsa. Dâ' ka bun bârâ'na Madhurâ. Nyarè bapa', niyat alakowa. Èpalako bi' bapa'na bi' Sosrodiningrat nèka. Sè rajâ ta' tao jhâ' nèka ana'na. Polana pèlak bân-ambâi, pas bânnya' tamoyya. Polana bânnya' tamoyya, akhèrra bi' rajâ èsoro jâgâ nèka tako' abronta'. Akhèrra tempat nèka mangkèn pas dhâddhi Pajâgân Bhângkalan. Mè' ènyamaè Pajâgân, polana tempat nèka lambâ' pajâgâna Kè Lessap. Polana Kè Lessap nèka èjâgâ, ta' senneng Kè Lessap nèka èjâgâ. Akhèrra Kè Lessap nèka pas buru ka bun tèmorra Madhurâ. È ka'emma, è Lu'-Ghulu'. Bâdâ sèttong dhisa nyamana Pajundhân. Akhèrra Kè Lessap nèka pas atapa. È Pajundhân nèka bâdâ ghuwâ, bâdâ ghunong. Kè Lessap nèka pas atapa. Akhèrra, è Pajundhân nèka Kè Lessap pas ollè todhi' nyamana Kodhi' Carangcang. Kodhi' Carangcang nèka mon èocol, Ka', matè'è orèng dhibi', abâli polè. Dhâddhi Kè Lessap ta' ghina carok mangkèn. Cokop ghâmana nè, onta lagi. Wah, nèka abâli polè. Makana pas terkenal Sumenep nèka kota keris. Lakar di-mandina ghâman nèka dâri bun tèmor lambâ'. Sè atrakat, Kè Lessap nèka. Atrakat, è ka'dimma, è Pajundhân Lu'-Ghulu' nèka lho. Polana la andi' Kodhi' Carangcang Kè Lessap, pas andi' niyat terro ngowasana Madhurâ. Akhèrra, rajâ palèng tèmor Madhurâ bi' Kè Lessap nèka ètokarè, ècarokin, bân ra'yatta samalem èpatadâ', kala. Akhèrra polana èpakala samalem, ca'èpon rèng kona, nèng sangeneppan, sangenep. Akhèrra pas ènyamaè Sumenep. Sè bun tèmor kala, Kè Lessap ngallè ka rajâ sè nomer duwâ' sè bârâ'ân, rajâna tempona bâdâ è Semarang. Èbekkassaghi ka kaluwargana. Pola ghi' alabâna, è bun tèmor marè kala. Akhèrra mengaku kala karaja'an sè nomer duwâ' kalabân cara èbekkassaghi. Polana ghân èbekkassaghi la ngaku kala, akhèrra pas ènyamaè Pabekkasan sè mangkèn terkenal Pamekka. Terros ka bârâ' Kè Lessap. Sè bârâ'ân polè la ngèdhing bhertah jhâ' duwâ' karaja'an nèka ampon takluk, nyèmpang. Pas ènyamaè Sampang. Lo pas ka bârâ' Kè Lessap mangkèn matè'ana rajâ bun bârâ' nèka lho. Sèra, Sosrodiningrat sè èpatè'ana bi' Kè Lessap nèka. Lha, Kodhi' Carangcang nèka pan èontallaghi sanèka pas ta' mangkat, Ka'. Dhi bun tèmor bisa matè orèng bânnya', dhi bun tèmor mandhi, kèng pan dâpa' ka bun bârâ'na Madhurâ, Kodhi' Carangcang nèka ta' mangkat, apes. Arapa mè' ta' mangkat? Sèttong alasanna, sè èlabân mangkèn bânnè orèng tapè rèng towana dhibi'. Pabânnya'in èlmona, ngabbher mon parlo, pahèbatin sampèyan, kèng mon dhârâka bân korang ajhâr ka rèng towa, ta' osa ka akhèrat, è dhunnya bi' Allah bhâkal èpaapes, hadirin. Kè Lessap nèka, adâ', ta' mangkat Kodhi' Carangcang nèka apes. Akhèrra pas Kè Lessap nèka èpatè'è bi' Sosrodiningrat. Ètanya'aghi bi' rèng Sumenep, bi' rèng dhâng-ghedhâng. "Dâ' remma Kè Lessap?" "Adâ', Bhângkala'an." "Hah? Adâ', Bhângkala'an." Akhèrra pas ènyamaè Bhângkala. Nèka tutur tinolar, cerita rakyat, cerita kuping ke kuping, culut ke culut. Bhender ongghuwân, padâ ta' nyapo. Yâ, enjâ' tako' nyaku sakanca'an bân Kè Lessap ghulâ bi' empèyan. Ta' onèng ghulâ kèng carètana sanèka. Kèng bâdâ sè ngoca' Kè Lessap nèka pan èpatè'è lo' matè èlang ca'èpon. Mala bâdâ sè ngoca' sampè' mangkèn pagghun odi' Kè Lessap nèka. Kèng mandhâr matèya tako' engko' kèdhi' payamba bi' Kè Lessap. Oh, kakè sacarèta ghellâ' èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi mon abahas salamet, ghuru kaulâ bân ajunan Kè Muallim nèka ampon salamet. Amin, Allahumma. Anapa mè' la jelas salamet? Karna andi' ghânjhârân sè aghili nèka. Molaè sèdhâ sampè' mangkèn, ghânjhârân bân arè ta' bu-ambu. Bân arè dhi madrasah aghili. Dhâri santrèna sè abhâjâng ghânjhârânna aghili. Dhâri pottrana aghili. Pas ta' salamet dâ' emma mon la èghili nga' nèka, Ka'. Mon la èghili nga' nèka, pas ta' salamet dâ' remma. La mangkèn partanya'anna, ghulâ bân sampèyan mè' ngaholè mangkèn. Ghulâ bân sampèyan ngaholè bânnè anyo'onnaghi salamet aslina. Kèng ngangka' dârâjhâddhâ Kèyaè Muallim. Sè nomer duwâ', mandhâr barokana aghili dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan mandhâr padâ'â salamet, budiyân mandhâr èghibâ'â bi' Kè Muallim dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana jhâ' papegghâ' hubungan kalabân kèyaè nèka. Salah satunya dengan cara mengadakan alumni kadhi mangkèn. Alumni bâdâ'âghi ongghâ'â ka attas. Arèya kancana nunggu mik, ra. Oi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kenapa harus ada alumni? Ma'lè ta' pegghâ' sambungan kaulâ bân ajunan kalabân para ghuru, kalabân para kèyaè. Apa napa sabâb, hadirin? Karena budiyân è akhèrat sè bisa aberri'in syafaat bân partolongan, sala sèttongnga ka'dinto ghuru kaulâ bân ajunan sè ampon sèdhâ. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan budiyân nèka bhâkal èghibâ bi' kèyaè. Kèyaè nè budiyân kapan maso'a sowarghâ, bi' malaèkat ètahan. Kamma'a kèyaè? Maso'a sowarghâ malaèkat. Engkèn jhâ' ndhâr maso'. Pola bâdâ santrè sè èghibâ'â. Pola bâdâ alumni sè èbhâkta'a. Pola bâdâ tatangghâna madrasah sè èghibâ'â. Buh, bânnya' malaèkat. Hatta walau kanu adadatan nujum. Makè padâ bân bitongnga bintang è langngè', mon sampèyan kasokan, ghibâ kabbhi, ghibâ kabbhi, ghibâ kabbhi. Mungkin ghulâ bân sampèyan ta' salamet kalabân amal. Mungkin bi' Kanjeng Nabi ghulâ bân sampèyan terlalu jhâu. Kèng mon bân ghuru asambung ghulâ bân sampèyan, jhâ' kobâtèr, ghulâ bân sampèyan bhâkal salamet ngampong sowarghâna ghuru kaulâ bân ajunan, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Yâ, ca'èpon ghi' buru bânnè kor ngako. Mon karo ngako santrè, makè ghulâ tokang. Sapa sè lo' tao ngako santrè? Bâ' iyâ akowa santrè, nèka sè malarat. Mon karo ngako, engko' alumni, yâ sapa sè lo' tao jhâ' rèngan ngako, jhilâ ta' atolang. Bâ' iyâ akowa alumni bi' kèyaè, nèka sè parlo bâdâ napa? Sambungan nè. Kèng ta' cokop sambungan, kodhu bâdâ sombhângan. Mon karo asambung, mon ta' asombhâng. Bâkal èngghi. Mon karo èntar, sapa sè lo' tao, nyè? Apa nèka mon dâ' model ta' bisa, cè' mon rèng Bhângkalan, "Idza kanal modal wujidal model," ka. Kala adil model, acarana polana bâdâ model, mon dâ' pèssèna lo' bisa. Èngghi napa èngghi? Memang duit itu bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh duit. Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Napa'a bhâi mon teppa'na pèssè, aduh, makè pès-tèpès, bersè. Pèssè nèka. Jhâ' la pola, hadirin. Mangkèn nèka mon teppa'na pèssè, napa sè lo' bisa, Ka'? Èngghi napa èngghi? Nabângnga napa bhâi? Nabângnga kalèbun, nabângnga bupati, nabângnga DPR, nabângnga presiden. Iyâ sè bâkal adâ' pèssè. Dhâng-ghedhâng mon dâ' pèssèna. Tandhâ. Mèlè presiden sapa, Ka', sè tello', Ka'? Yâ, ta' noro' acekcek, Cong, noro' atekos. Maksoddhâ, Ka'? Yâ, ta' noro' asèket, noro' asatos, sèko. Èngghi napa èngghi? Andi' binè tello raddhinna. Ghâmpang, Ka'. MS Glow. Harga tak pernah bohong. Masa? Èngghi, lambâ' buktèna yen-yen ghân 35 rowa. Potè la, kakèng pahakung lèdhâ, iyâ. Pas bâdâ laguna rowa, "Buka dulu topengmu." Mangkèn MS Glow, potè, jhâ' 350, Ka'. Yen-yen 3500. Wah, potè pan yang, wah, bârâ. Marè bârâ pahalotan bi' pahabukka, abukka, abukka, abu, abu. Mon terrossaghi ghu-lagghu èlang mowana binèna sampèyan, yâ. Mangkèn, alhamdulillah, èteppa'na MS Glow, banyak perempuan-perempuan yang glowing. Kok glowing? 350. Nèka yang krim siang, ada krim malam, 500 ribu. Alhamdulillah, orèng binè' dhâng-ghedhâng, mowana tè-potè, lè'èrra cècèr pagghun celleng. Ako, Pak, berarti tersinggung sampèyan. Berarti sudah kaya semua. Mangkèn ta' andi' pèssè, sè penting andi' hubungan mekar mangkèn, yâ. Bisa kredit, ngala' 2 juta majâr ghân 50 samènggu. Nah? Maonèng, maonèng. Mon orèng bhâi kabâlâ maonèng. Rèken lakèna Bu Onèng kok, dhiyâ. Yâ onèng la, jhâ' makè ghulâ padâ marè aotang mekar jâ. Marè, Bu. Marè, Bu. Ngala' 2 juta lambâ', samènggu 50. Apa marè? Ghulâ nèka rèng cè' malarat lambâ', Bu. Èngghi, ghulâ kalowar dâri pondhuk nèka 2015. 2015 nèka kalowar dâri pondhuk ghulâ. Nèka ta' andi' pa-apa, roma ta' andi'. Karo andi' sepèda tongotangan ghulâ. Sè èkakana. Pokok ghulâ ngakana mangkèn nèka nyarè mangkèn. Bherrâs nèka mellè bân lagghu. Haramè ta' mellè sakalèyan. Ta' mampu sè mellè ghân sakampèl. Ongghuwân mellè ghân 2 kilo, sakilo nèka ghulâ. Bân arè. Pas ajuwâlân ghulâ usaha molaè ajuwâlân lèlè, ngolak lèlè ka sapa èjuwâl polè. Bi' orèng pas ènyamaè Kholil Lèlè. Ambu. Allah, cè' mellès. Èngghi, Bu. Rèng malarat ghulâ. Asli rèng malarat. Ghi, kèng ghulâ molaè lambâ' nèka lakar-lakaran bi' mal-amalan sholawat. Kalabân barokana sholawat nèka, Pak, alhamdulillah. Mangkèn sè èkakana ta' malarat. Ghi, ghellâ' pagi ngakan tobâi Sampang. Mangkèn, dhâggi' pola èberri'. Iyâ, pon, ta' èberri' molè, Bu, ghi. Wah, iyâ, Mang. Dhiyâ mon ceramah kan ta' ollè mènta'an nasè'. Jhâng ceramah nèka urusan akhèrat. Dhâddhi, mon pas rèng aceramah nèka sè èarep nasè', dhusa rajâ. Kèng ghi' rajâ'ân dhusana mon jhâng penceramah ta' èberri' nasè', èngghi. Kaulâ malarat, asli rèng malarat. Cè' malarat. Roma nèka ta' andi', ngampong dhân kaulâ dhimèn. Mangkèn alhamdulillah, kalabân barokana sholawat. Alhamdulillah. Èngghi, pas lebbi dâri sè èkakan. Akhèrra pas mapolong yatim kaulâ. È compo' nèka yatim, yatim papolong. Èngghi, ollèna berkat sè èkato ka sapa èbâghi ka yatim nèka, èpangapallaghi Qur'an. Èngghi. Dhâddhi sèng dhing sampèyan, pas bâdâ orèng sè nyongkem, èlong-polong bi' kaulâ sè èdhâ'ârraghi ka yatim nèka. Karna dhân kaulâ lambâ' mondhuk nèka ta' andi' sè èkakana. Kaulâ nèka dâri pondhuk molè ka compo', parjhâlânan 8 kilo. Adhârât nyarè otangan ka tatangghâ. Abâli polè ka pondhuk. Rèng towa panandi' èkèrèmè bi' rèng towa tatangghâ nèka. Dhâddhi enga' ghânèka kaulâ bâgiyân ka tatangghâ sè mamondhuka ana'na ta' bisa bâ' ka compo', èpangapallaghi Qur'an, èngghi pas ollèna berkat sè pangajhâr kassa', pas èbâghi ka na'-kana' nèka, èpangakan saarè tello kalè. Èngghi jhâ' ghi' dhiddhi' tello kalè, Ka', kèng mon bânnya' iyâ du kalè. Èpangakan tello kalè. Enga' ka kaulâ lambâ' sè ghi' malarat. Dhâddhi, alhamdulillah, kalabân barokana sholawat, dhân kaulâ yakin kalabân barokana sholawat. Dhâddhi, bâri'-bâri' ghi' mapolong yatim. Alhamdulillah, gara-gara yatim bâdâ è compo', embu'eng dholè ka roma, èngghi. Dhâddhi, iyâ ngèrèm ana'na. Wah, sampèyan, yâ. Dhâddhi gara-gara ana'na bâdâ è compo', embu'eng pas entar, molodhân ana'na èntar èkèrèm. Alhamdulillah. Dhâddhi, nèka termasuk cara untuk banyak dirapati janda. Ana'na long-polong, embu'eng entar dhibi', èngghi. Dhâddhi, iyâ, enjâ', jhâ' kobâtèr, to, sampèyan janda ta' andi' ana' langsung noro' engko', embu'eng lo' apa-apa, mayu, mana. Pon, pramèla ka'dinto, mandhâr kaulâ bân ajunan ollèya barokana Kèyaè Muallim, hadirin. Sè pentèng jhâ' ghi' bhuru, kodhu bâdâ sambhungan, kodhu bâdâ sombhângan. Dhâddhi kodhu asambhung, kodhu asombhâng. Mon karo asambhung tapè ta' asombhâng, iyâ berkat ta' cokop mon dâ' iyâ. Kèng mon bâdâ sè nyombhâng. Tapè insyaallah sadhâjâ nèka merupakan sombhânganna alumni. Thank you, Kak. Alhamdulillah, sampè' ghellâ' dhâbuna Kèyaè Kè Asnawi, dhân kaulâ ta' onèng baru bâri', berarti nèka kan acara murni acarana alumni. Sadhâjâ alumni sè alako, sadhâjâ alumni sè long-nolong, sadhâjâ alumni sè aparèng mandhâr sampèyan èghibâ bi' Kèyaè Muallim dâ' ka sowarghâ budiyân. Dhân kaulâ akatènga ka sampèyan. Sampèyan akatènga ka Kèyaè Muallim, kaulâ akatènga ka sampèyan. Sènga', mon sampèyan maso' sowarghâ, Pak Kholil Yasin tadâ' è dâlem, sarè kalowar, Ka', konè'è kaulâ. Iyâ sabhâligghâ, mon kaulâ pas bâdâ è dâlem, sampèyan sè tadâ', insyaallah kaulâ nyarè janda è dâlem dhâddhi. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet kabbhi. Thank you, Ka'. Amin. Allahumma. Pon. Lah, kalabân ka'dinto kaulâ bân ajunan, mon Kè Muallim jelas salamet, karna tello' nèka aghili taghâ-pegghâ. Sè partama, sodako jariyah. Sè nomer duwâ', ilmu sè manfaat, sè èmolangaghi. Sè nomer tello', pottrana soleh solehah. Maka kaulâ bân sampèyan mangkèn sè partama torè akatèng, akatèng dâ' ka ghuru. Asambhung alumni nèka, parapet pasemma' ka kèyaè, mè' pola èako. Sè nomer duwâ', persiapaghi ana'. Pottra siapaghi, Ka'? Siapaghi pottra. Karna kaulâ bân sampèyan mangkèn sodako jariyah mungkin ta' andi' tana sè èwakofaghi. Ilmun yuntafa'u bihi, kaulâ bân sampèyan mungkin ta' molang. Mè' pola ghu'-lagghu' mangkèn sè nomer tello', aw waladin sholihin yad'u lahu, mè' pola pottrana sampèyan bi' Allah èpadhâddhi na' poto sholihin sholihat sè bisa ngangkès bân masalamet kaulâ bân ajunan. Nèka arebbhân kaulâ bân sampèyan, pabânnya' pottra, Bu, pabânnya' pottra, bân pottrana panjhennengngan mandhâr dhâddhi na' poto sholihin bân sholihat. Amin. Sehingga mon la ana' ka'dinto saè, kaulâ bân ajunan bhâkal èpacellep, èpasalamet bi' na' poto. Amin. Allahumma. Mon ana' nèka la saè, ta' osa ka akhèrat. È dhunnya la èpasalamet. Kaulâ mon acara imtihan serrèng ngabâlâ. Ana' nèka arebbhân kaulâ bân sampèyan sè bhâkal masalamet bân masenneng, hadirin. Mon ana' nèka la saè, napa-napa polè è akhèrat. È dhunnya kaulâ bân sampèyan senneng ketika ana' nèka ampon bhâghus. Èngghi napa èngghi? Mon pas ana'na sampèyan maso' ka madrasah kanto, pas bân taon, pas ollè ranking, ranking kellas, ranking tung, duwâ', tello'. Sampèyan eppo' sè aromasa paya mon ana' ollè ranking. Napa-napa ollè pas bintang pelajar. Sampèyan bhungana nèka salama sataon nèka pagghun èghâressa, hadirin. Ta' osa kèng pas ranking, ta' osa kèng pas bintang. Kèng andi' ana' mennang lomba juara tung. Embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, Ka'. Sakèng dhâri bhungana, padahal kèng mennang lomba, eppo' rassana. Anapa? Ana' nèka mon bhâghus, ta' osa matè, ghi' dhunnya ampon mabhunga ka rèng towa. Kèng mennang lomba juara tung, ka pasar akandhâ ana'na, ka olemman akandhâ ana'na sè mennang jiyâ. Entar ka muslimat, entar ana' ollè buku Upin Ipin, nèka. Juara tung, tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ ta' bettah, acabis ka Kè Asnawi, "Èngghi, Kèyaè, ana'na bhungana lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lakar juara sèttong." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Makan kerupuk." Ana', Ka'. Ana'. Dhâddhi, mon ana' nèka ta' osa ka akhèrat, è dhunnya saos ampon mabhunga. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan, mungkin sè duwâ' ta' andi' ghânjhârân sè aghili. Sè sèttong mandhâr andi'â kabbhi, "Aw waladin sholihin yad'u lahu," na' poto kaulâ bân ajunan mandhâr saè. Amin, Allahumma. Pas dhâddhi napa mon ètakdir ta' andi' ana'? Kaulâ serrèng ngabâlâ, èngghi sè andi' ana'. Tapè kan ta' sadhâjâ bi' Allah ètakdir andi' ana' nèka. Jhâ' bâdâ sè ta' andi' ana', ta' èngghi? Kaulâ ngabâlâ, sè ta' andi' ana' ta' osa kèr-pèkkèran. Sampèyan sè lo' andi' ana' berarti bi' Allah èkarebbhâghi maso' sowarghâ lebbi ghâmpang. Karna ta' andi' ana' nèka jhughân kasokanna Allah. Allah sè adhâbu, "Wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Bâdâ orèng ka'dinto bi' Allah ètakdir lakar ta' andi' ana'. Ta' osa kèr-pèkkèran, sampèyan cokop sabbhâr saos. Allah adhâbu, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sè ta' andi' ana', sabbhâr ka paparèngnga Allah, sampèyan ta' èberri'in pottra, sampèyan budhân èberri' ghânjhârân. Sè ghânjhârân nèka tadâ' orèng mètong bân sampèyan maso' sowarghâ tanpa hisab. Sè andi' ana', saè. Sè ta' andi' ana', pagghun saè. Karna takdir Allah nèka tadâ' sè ta' saè, hadirin. Sè pentèng ètarèma kalabân sesuai syariat, kaulâ bân ajunan pagghun saè. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ajaban li amril muslim." Ghetton sèngko' ka urusanna orèng muslim. Èberri' bhunga sokkor, maso' sowarghâ. Èberri' paya sabbhâr, maso' sowarghâ. Sehingga kaulâ bân ajunan tadâ' sè calaka, insyaallah budiyân maso' sowarghâ kabbhi. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, mandhâr parpangghiyân mangkèn nèka ngèbâ'â kamanfaatan bân barokah sè aghili dâ' kaulâ bân ajunan. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè aparèng, sadhâjâ sè ngèrèna bân sorok-nyerok dâ' kasuksessan acara sa'at mangkèn, mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ odi' sè samporna dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Bân sadhâjâ sè hadir sareng Allah mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èparèngè na' poto sè macellep dâ' ka orèng seppona. Sadhâjâ sè hadir èparèngè rejhekkè sè halal tor barokah tor ghâmpang untuk syarat ibadah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' èpadâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Sè hadir mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakètta ghârâ-ghârâ parpangghiyân mangkèn. Mon bâdâ sè andi' masalah dâlem kabâdâ'ân ruwet, dâlem kabâdâ'ân sossa, mandhâr bi' Allah èparèngè jhâlân kalowar kalabân ghâmpang. Tor jhughân sè hadir mon bâdâ sè andi' otang, mandhâr bi' Allah èpaghâmpang majâr otangnga. Ompama ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Sapa amin ghi' buru? Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا وما تصدقنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم عند القبور، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى حضرة الروقية معلم، وإلى حضرة المرحومة Nyai Syarqiyah وأصولهما وفروعهما وأهل سلسلتهما، وإلى جميع من انتسب إليهما عند القبور. اللهم ببركة Kiai Muallim وببركة Nyai Syarqiyah، اللهم إنا نسألك بهما ونتوسل إليك بكرامتهما أن تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نتوسل إليك بكرامتهما، أي بكرامة Kiai Muallim wa Nyai Syarqiyah، أن تجعلنا من أهل الجنة وأن تجعلنا من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا أرحم الراحمين. وأدخلنا الجنة مع النبي فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد المرسلين وعلى والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ kata' parjhughân ta' pantes, kalèro otabâ sala. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu'. Oh, Bu', la atal-talan. Sapora'aghi. Sapora'aghi, Bu', ghi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.